Бынч бата шолсгы вырстагойны Кавказриялик ресурсан админштиция. Ляч рынчнага хуаттинштиаптарьер пристаг Мамую Нур Мухаммад, Шоухалов Имам, Нукаев Гилани, Ахмадов Айл, Сайдуаев Мухаммад Мершехкин. Шей статистиклы ғарю билгалдолч холс дүйсч, ляч рын бегин масуа бацус диаптарьял билгалдяқин адат. Ляч рынчнеер гергернаш тып ялмял хума хитсурдац ялдяш буюш. فرانسنو ورسيشو ديبورت إن تيجر نوتشي جدعويجين قدا محمد وير حلقو تيحر جناي سونجرجرشان بينش بيت غي شولو شوا هواته وين وقن وين بوشوند دوتش بأولريرن ميموريال سنترو عياغنا دنيا نيوغر أرغانيزاتيش يقوزور نوتشي شوا بوش لاش ناغن غودا